Öksürük vücudumuzun doğal bir savunma mekanizmasıdır. Ancak haftalarca hatta aylarca süren bir öksürük altta yatan sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Bu nedenle çocuklarda uzun süreli öksürüğü hafife almamak ve mutlaka bir profesyonel destek almak gerekir. Çocuklarda bitmeyen öksürüğün pek çok farklı nedeni olabilir. Bunların başında enfeksiyonlar gelir. Soğuk algınlığı, grip, bronşit gibi solunum yolu enfeksiyonlarında çocuklarda sıklıkla uzun süreli öksürük görülebilir. Ancak enfeksiyonun tedavisiyle birlikte öksürükte de genellikle rahatlama olur. Eğer öksürük devam ediyorsa başka nedenler mutlaka araştırılmalıdır. Alerjiler de çocuklarda kronik öksürüğün önemli nedenleri arasındadır. Özellikle alerjik astım çocuklarda inatçı öksürükle kendini gösterir. Polen, ev tozu akarları, hayvan tüyleri gibi alerjenler solunum yollarında hassasiyete ve öksürüğe neden olabilirler. Bu durumda alerji testleri ve uygun tedavi yöntemleri ile öksürük kontrol altına alınabilir. Reflü yani mide asidinin yemek borusuna geri kaçması da çocuklarda kronik öksürüğe yol açabilir. Özellikle geceleri artan öksürük reflünün önemli bir belirtisi olabilir. Reflü tedavisiyle öksürük de genellikle geçer. Bunların yanı sıra nadir de olsa ciddi hastalıklar da çocuklarda uzun süreli öksürüğe neden olabilir. Bu nedenle özellikle öksürüğe ateş, kilo kaybı, halsizlik gibi başka belirtiler de eşlik ediyorsa vakit kaybetmeden bir uzman hekimden görüş almanızı öneriyoruz.